Ҫак самантра хӑвӑр пӑхма пултарнӑ вуншар телеканалран хамӑрӑн наци куравне суйласа илнӗшӗн тав тӑватпӑр сире. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни кӑҫалхи чи пысӑк та яваплӑ ӗҫ-пуҫран пӗри. Тӳрех палӑртар, Раҫҫейри суйлавҫӑсен 78 процентне яхӑн Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн сасӑланӑ. Эппин, халӑх ҫӗршыв ертӳлӗхӗ сӗнекен аталану ҫул-йӗрне пӗтӗмӗшле ырлать. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ сасӑлавӑн пирвайхи кӑтартӑвӗсене юнкун, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, участоксем хупӑнсан тепӗр сехетренех пӗлтерчӗ. Суйлавҫӑсен 64 проценчӗ ытла хутшӑннӑ сасӑлава. Конституци пирки халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлесси хальхинче ҫулла пулчӗ. Паллӑ ӗнтӗ, ку тапхӑрта ҫынсем канма хӑнӑхнӑ. Пурпӗрех халӑх хастар пулнине палӑртать тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Елчӗк районӗнчи суйлавҫӑсем 98 процентне яхӑн хутшӑннӑ сасӑлава. Шӑмӑршӑ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Канаш, Улатӑр, Патӑрьел районӗсенче те кӑтарту 90 процент ытла. Яллӑ тӑрӑхсемпе танлаштарсан Шупашкарта кашни иккӗмӗш суйлавҫӑ кӑна хутшӑннӑ. Сасӑлав вӑхӑтӗнче ытти ҫулсенче суйлав участокӗсенче йӗркелӗхе тӗрлӗ парти пайташӗсем те сӑнаса тӑраканччӗ. Хальхинче ку тивӗҫе общество палати хӑй ҫине илнӗ. Юлашки кун, 1 июль, ҫак сасӑлану ирттернӗ кун 7200 сӑнавҫӑ суйлав участокӗсенче пирӗн енчен пулнӑ. Сӑнавҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак сасӑлану законӗнчен таса иртнӗ, пӑтӑрмахсем тата йӗркене пӑснӑ япаласем сисӗнмен, курӑнман. Сӑнавҫӑсем суйлав участокӗнче сасӑлав самантне кӑна мар, сыхлӑх йӗркине епле пӑхӑннине те тӗрӗслесех тӑчӗҫ. Ҫак пӑхакансем вӗсем сасӑсене шутланӑ ҫӗрте те пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман, сӑмахран, ҫак цифрӑсем ҫине пӑхса иккӗленес пӗр шухӑш та ҫук. Халӗ вара пӗтӗмлетӳсем пирки. Вӗсем Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа пӗр килеҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑннисен 72,57 проценчӗ Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене ырланӑ. 26 проценчӗ хирӗҫ пулнине пӗлтернӗ. Районсемпе хуласене танлаштарсан Улатӑр тӑрӑхне палӑртмалла. Унти суйлавҫӑсен 92 проценчӗ тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн. 7 проценчӗ кӑна кивӗ йӗркене кӑмӑллать. Ҫӗннине хурлакансен чи пысӑк йышӗ вара Шупашкарти Мускав районӗнче. Суйлавҫӑсен 35 процент ҫурри тӗп саккуна кӗртес текен хушӑмсене хирӗҫ сасӑланӑ. Пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ 7 куна тӑсӑлчӗ пулин те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулманпа пӗрех. Юрӑхсӑра кӑларнӑ бюллетеньсен шучӗ те 1 процентран та пӗчӗкрех пулнӑ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе сасӑлав ирттерме республикӑри 1162 суйлав участокӗ йӗркелерӗҫ. Сасӑлав ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчех пуҫланчӗ. Ҫак тапхӑрта 491 000 ҫын хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗччӗ те ӗнтӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче те ҫынсем ир-ирех суйлав участокӗсене утрӗҫ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те алӑк уҫичченех ҫитрӗ. Юлия Адюкова корреспондента сӑмах. Слава, твое достояние на все времена. Шупашкарти 1906 номерлӗ сасӑлав участокӗ Раҫҫей Федерацийӗн гимнӗ мӑнаҫлӑн янӑранӑ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. 8 сехетрех вырӑна ҫитсе ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн сасӑлас текенсем чылайӑн пулчӗҫ. Эпӗ паян ирех сасӑлава килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн Конституцине кӗртекен ҫӗнӗ йӗркесем маншӑн анчах мар, хамӑрӑн ҫӗршывшӑн та питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Ку сасӑлав ытти сасӑлавсенчен пӗртак урӑхларах иртет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн сыхлав йӗркисене пӑхӑнмалла. Пире кунта перчаткӑсем, маскӑсем пачӗҫ, температура измерять турӗҫ. Кӑҫалхи сасӑлава хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Малтанах суйлавҫӑсен ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Сасӑлав участокне те пӗр харӑсах нумай ҫынна кӗртмеҫҫӗ. Суйлав йӗркисене те яланхи пекех ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашнинех ирӗклӗн сасӑлама май туса панӑ кунта. Сасӑлав уҫӑлнӑ ҫӗре списока кӗртнӗ суйлавҫӑсенчен 44 проценчӗ сасӑлама ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл, паллах, халӑха. Халӑх патне кирлӗ информацине маларах илсе ҫитернипе ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатпӑр. Сасӑлава ӗнтӗ эпир уйрӑм пӳлӗмре ҫеҫ мар, шкул пӳлӗмӗнче ҫеҫ мар, ҫуртсем умне урама тухса унта та ирттертӗмӗр. Тӗп саккун улшӑнӑвӗсен сасӑлавӗпе пӗрлех Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансене нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӗртмелли вырӑнсене те суйлама сӗнеҫҫӗ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе Шупашкарти микрорайонсене тирпей-илем кӗртме 80 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе сасӑлав 7 кунах тӑсӑлчӗ терӗмӗр. Суйлав участокӗсем ҫӗртме 25-мӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Сасӑлава чи малтан хутшӑнакансен йышӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та пулчӗ. Республика ертӳҫи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ суйлав участокне кайма ирӗк илнӗ. Ҫапла майпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ лапамра сасӑларӗ. Ытти участоксенчи пекех кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни суйлавҫа пӗр хутчен тӑхӑнмалли маска, перчетке, ручка тыттараҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шел пулин те, ҫак законопроект пирки эпир хӑй вӑхӑтӗнче сасӑлаймарӑмӑр апрель уйӑхӗнче чир-чӗр алхаснӑ пирки. Анчах та ҫак 3 уйӑх хушшинче, 3 уйӑх ытла хушшинче эпир, ман шутпа, питӗ тачӑ пӗрле ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗмӗр. Тӗрлӗ енлӗ кӑткӑс ыйтусене хӑвӑрт кӑна татса пама вӗрентӗмӗр. Унсӑр пуҫне хамӑра хӑрушсӑрлӑх меслечӗсемпе сыхланма вӗрентӗмӗр. Ҫавӑнпа та паянхи суйлава та ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӗтӗмӗшле пӑхса тухса йӗркеленӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Конституцие кӗртекен улшӑнусемшӗн сасӑламалли тӗп кун суйлав вырӑнӗсенче ытти чухнехинчен халӑх самай ытларах пулчӗ. Патшалӑх Думин депутачӗсем Леонид Черкесовпа Игорь Моляков та Шупашкарта хӑйсем пурӑнакан ҫурт ҫывӑхӗнче суйлав участокӗнче шухӑш-кӑмӑлне палӑртрӗҫ. Эп врач пулнӑ пирки мана питӗ килӗшет ҫак Конституцинче медицина пулӑшу памалли лайӑхлатнине. Ҫынсем шта пурӑнни, ялсенче пурӑннисенче, хулара пурӑнни пурте лайӑх медицина помощь илмелле. Ҫак ӗнтӗ эп питӗ тӗрӗс, питӗ кирлӗ. Калас килет, пенсионерсене ӗнтӗ лайӑх улшӑнусем тоже кӗтсе пыраҫҫӗ. Конституцинче ҫырса хӑварнӑ. Кашни ҫул пенси хутшӑнса пымалла. Пенсие ҫулталӑкне пӗр хутчен кая мар индексацилени тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемшӗн, паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑхра мӗнле лару-тӑру пулсан та вӗсем нухратсӑр юлмалла мар. Ҫакна Игорь Моляков та ҫирӗплетет. Ку ҫӗнӗлӗхе тӗп саккуна кӗртес тӗллевпе вӑл хӑй те чылай тӑрӑшнӑ-мӗн. Тепӗр кирлӗ улшӑну – влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ют патшалӑх гражданинӗ пулма юраманни, чикӗ леш енчи банксенче мул тытма ирӗк ҫукки. Патшалӑх служби вӑл чи малтанах тӑван халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн ӗҫлени. Ҫакна тӗпе хурсан кӑна Раҫҫей малашӗ ырӑ пулӗ. Сасӑлава хутшӑнса ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокне ҫитеймен ҫынсем те пурах. Вӗсене те патшалӑх ӗҫне хутшӑнма майсем туса панӑ. Вырӑнпа выртакан, чирлекен е ытти сӑлтава пула суйлав участокне тухса ҫӳремен ҫынсем сасӑлав килтен хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки суйлавҫӑсен хӑйӗн е унӑн тӑванӗсен, ҫывӑх ҫыннисен вырӑнти комиссие маларах пӗлтермелле пулнӑ. Здравствуйте. Здравствуйте. Галина Николаевна, да? Да. Шупашкар хулинче пурӑнакан Галинӑпа Вадим Хобинсем ҫӗршывра республика шайӗнче пулса иртекен лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Тӗп саккуна Конституцие кӗртме палӑртакан улшӑнусенчен те вӗсем аякра тӑрса юласшӑн мар. Яваплӑха туятпӑр теҫҫӗ. Сасӑлав участокне тухса ҫӳреме йывӑр пулнӑран Галина Николаевна суйлав комиссине киле чӗнме шухӑшланӑ. Упӑшка ҫӳреймест унта, эпӗ те каймарӑм, пурпӗр ун патне килеттӗр тесе. Лайӑх иртрӗ, килӗшрӗ пурте ручкисем, маскисемпе, перчаткисемпе пурте пур, пурте лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав ыранхи пурнӑҫа ырӑ витӗм кӳрессе шанаҫҫӗ ҫынсем. Аслӑрах ӑрурисем ачасен, мӑнуксен малашӗ епле пуласси пирӗн сасӑран та килӗ теҫҫӗ. Депутатсем, тӳре-шара, халӑх пӗрлӗхӗсемпе тӗрлӗ юхӑм пайташӗсем те суйлав лапамне пирвайхи кунсенчех ҫитрӗҫ. Чиркӳ тӗн ҫыннисем те ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн сасӑларӗҫ. Патриарх Кирилл хӑй сасси панӑ чухне каларӗ, леш ӗмӗрхи 17-мӗш ҫултан пуҫласа ку таранччен Конституцинче сӑмах. Турӑ пулманччӗ, халӗ ӑна кӳртнӗ. Ҫавӑн пирки вӑл сас парап терӗ. Тата ыттисем те унта пурӑннӑ нумай. Ытларах чи кирли вӑл арҫынпа хӗрарӑм пӗр ҫемье туни, упӑшкапа арӑмӗ. Чӑваш Енри мӑсӑльмансен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Мансур Хайбуллов та Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем пирки хӑй шухӑшне палӑртрӗ. Сасӑлава хутшӑнасси пурин те тивӗҫӗ. Кашни харпӑр хӑйӗн саккунлӑ ирӗкӗпе усӑ курмаллах, терӗ хӑйӗн сассине панӑ хыҫҫӑн республикӑри мӑсӑльмансен ертӳҫи. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе ирттернӗ сасӑлав пирки тата темиҫе сӑмах. Ҫапла вара суйлавҫӑсен ытларах пайӗ 78 процентне яхӑн ҫӗнӗлӗхсене ырларӗ. Эрнекун Владимир Путин улшӑнусем вӑя кӗресси пирки ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Суйлав участокӗсем вӑхӑтлӑха хупӑнчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вара Раҫҫейре каллех пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулать. Аса илтерем, Чӑваш Ен ҫав кун республика Пуҫлӑхне суйлать. Суйлав тапхӑрӗ пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Кун ҫинчен паянхи кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара ытти ӗҫ-пуҫ пирки. Иртсе пыракан эрнере Чӑваш Енре чирлекенсен шучӗ чакрӗ. Талӑксерен вӑтамран 50-60 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пуррине тупса палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ ҫаклатнисен йышӗ майӗпен пӗчӗкленсе пырать пулин те лару-тӑру ҫав-ҫавах ҫивӗч. Чирлисен ҫурри тӗп хулара пурӑнать, ҫавӑн пекех Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Етӗрне, Шӑмӑршӑ районӗсенче те йышлӑ вӗсем. Асӑннӑ амак сарӑлассипе Раҫҫейре 27-мӗш, Атӑлҫире вара 5-мӗш вырӑнта тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра хӑҫан кӗрессине хальлӗхе калама иртерех. Паянхи тӗп тӗллев кӑшӑллӑ вирус сарӑлассине чарасси. Ку вара ҫынсенчен хӑйсенчен те чылай килет. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пурин те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне текех кӑшӑллӑ вируспа чирлисене йышӑнмаҫҫӗ. Кунта йӗркеленӗ койка вырӑнсем пушансан малтанхи пекех тӗнче шайӗнчи пысӑк пахалӑхлӑ операцисем тума тытӑнӗҫ. Пӗрремӗш тапхӑрти чарусенчен тухасси пирки калас пулсан стадионсемпе вулавӑшсем, уҫӑ террасӑллӑ кафесем, пысӑках мар лавккасем малашне те ӗҫлӗҫ. Автошкулсене те ӗҫлеме ирӗк парасси пирки калаҫрӗҫ ларура. Хула тулашӗнчи лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗр пулин те кӑҫал вӗсем пушах ларӗҫ. Сӑлтавӗ чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк пулнинче. Ҫавӑнпа та ҫул ҫитменнисен кану кунӗсене йӗркелесси пирки шутламалла. Тен, вӗсене общество ӗҫне хутшӑнтарсан аван пулӗ. Сывлӑхӗнчен хавшакрах ачасем валли «Лесная сказка» санатори ӗҫлӗ. Сиплев тапхӑрӗ 21 куна пырӗ. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ытти чухнехинчен ҫирӗпрех пӑхӑнма тивӗ. Ачасем патне никама та кӗртмӗҫ, тухтӑрсемпе санатори ӗҫченӗсем вара кунта ҫичшер талӑк вахтӑра пулӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чирлисене тивӗҫлӗ сиплевпе медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Йывӑр аптракансен сыватмӑшсенчи стационарсенче чир-чӗр ҫӑмӑлрах ирттерекенсем вара килте сипленеҫҫӗ. Чир-чӗре малтанхи тапхӑрта палӑртни, тӗрӗс диагноз лартни сиплев меслетне палӑртма пулӑшать. Ҫак тӗллевпех Шупашкар хулин тӗп больницинче компьютер томографин центрне йӗркеленӗ. Кунтах пациентсем килте сиплеве те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп больницинче коронавируспа чирлекенсене йышӑнма стационар ҫук пулин те кунта та ҫак чирпе кӗрешме ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Чи пӗлтерӗшли – компьютер томографийӗпе чир-чӗре малтанхи тапхӑрта палӑртни. Ӳпкен пысӑк пайне чир-чӗр сиенленӗ пулсан, коронавирус паллисем палӑрсан кун пек пациентсене васкавлӑ пулӑшу транспорчӗпе тӳрех сыватмӑша ӑсатаҫҫӗ. Ҫак коронавирус питӗ хӑвӑрт сарӑлнине пула ӗнтӗ питӗ нумай температурӑпа обращаться тума пуҫларӗҫ пирӗн пациентсем. Ҫавӑнпа апрель уйӑхӗн варринчен пуҫласа эпир хамӑр поликлиникӑра значит, амбулаторный центр компьютерной томографии те пӗринте ҫак вирусный пневмонисене маларах тупса палӑртма организовать тӑвас тесе шутларӑмӑр. И направленисемпе терапевтсем яма пуҫларӗҫ пациентсене ҫак обследование. Ҫак обследование хыҫҫӑн кашни пациент ҫав результатпа вӑл пирӗн терапевтсен консультацине получать тунӑ. Енчен те пациент хӑйне аван туять пулсан, чир-чӗре килтех ирттерме пултарсан вырӑнти тухтӑрсем кирлӗ сиплев мелӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ, ятарлӑ эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, сиплев мӗнле иртнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кун каҫа сыватмӑша пулӑшу илме ҫитмӗле яхӑн ҫын килет. Кашнинех томографпа тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ килти сиплеве 250 пациент тивӗҫнӗ. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин 3-мӗш поликлиники хута кайрӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме республика хыснинчен 23 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Сыватмӑш ҫынсене йышӑнма хатӗр пулнине Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Ун хыҫҫӑнах вӑл республикӑри сывлӑх сыхлавне аталантарас ыйтусемпе пысӑк канашлу ирттерчӗ. Ҫак пысӑк та хӑтлӑ поликлиникӑра малтан 3 пӳлӗм ҫеҫ пулнӑ. Йышлӑ халӑха медицина пулӑшӑвӗ пама та, сипленекенсене килсе ҫӳреме те чӑрмавлӑ пулнӑ кунта. Халӗ вара сыватмӑш тӗпрен ҫӗнелнӗ. Регистраци вырӑнӗ, тӗрлӗ процедура ирттермелли пӳлӗмпе чирлисене йышӑнмалли кабинет, кӑнтӑрлахи стационар халӑха тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ диплом ҫамрӑк специалист пулнӑ май алла диплом илнӗ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулне тӑван поликлиникӑра пуҫланӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫӳллӗ шайра иртнӗ май шанас килет. Сарӑ тата симӗс сӑн кӗртнӗ поликлиника медицина ӗҫченӗсене те, сипленме килекен халӑха та питӗ килӗшӗ. Сывлӑх теми халӑхшӑн яланах пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсем тӗрлӗ чир-чӗр, эмел ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме ӑнтӑлнине шута илсе поликлиникӑра ресурс центрӗ йӗркеленӗ. Кунта сыхлав йӗрки ҫинчен каласа паракан лекцисем ирттерӗҫ, чир-чӗртен тӗрӗс сипленме канаш-сӗнӳ парӗҫ. Малашне поликлиникӑра ансӑр специалистсен, эндокринолог, чӗре, куҫ тухтӑрӑн пулӑшӑвне те илме май пулӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сыватмӑш УЗИ аппарачӗпе те пуянланӗ. Офтальмолог кабинетне вара ҫӗнӗ медицина оборудованийӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртни тӗп тӗллевӗ вӑл, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ҫын хӑйне валли хуть те хӑш вӑхӑтра та тӗрлӗ енлӗ сывлӑхпа ҫыхӑннӑ пулӑшу хуть те хӑш вӑхӑтра та илме пултарни. Халӑх ҫак майсемпе туллин усӑ курма пултармалла. Район пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе ирттернӗ канашлура ҫак ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енре 13 медицина объекчӗ тума палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра 6 фельдшерпа акушер пункчӗ, сыватмӑшсен хушма ҫурчӗсем, котельнӑйсем. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Ку проекта палӑртнӑ вӑхӑта хута кӗртменнипе е строительство ӗҫӗсем кая юлса пынипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ыйтупа пӗр организаци тимлесен вырӑнлӑрах та тухӑҫлӑрах пулнине палӑртрӗ вӑл. Сывлӑх сыхлавӑн тытӑмне аталантарни, паллах, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Анчах та тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, этемӗн сывлӑхӗ епле пулассин 10% кӑна медицинӑран килет. 20% йӑх-несӗлсем мӗнлерех генсем парнеленинчен, тепӗр 20% тавралӑх тасалӑхӗнчен, 50% вара сывлӑхӑн ҫурри этем еплерех пурнӑҫ йӗркине суйласа илнинчен килет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енри кашни муниципалитетра «Сывлӑх маршручӗ» проект пурнӑҫласшӑн. Кун пирки Чӑваш халӑх хаҫачӗн «Хыпарӑн» эрнекунхи номерӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Сывӑ муниципалитет программа демографи наци проекчӗн пӗр пайӗ. Асӑннӑ проекта пурнӑҫланӑ май, сӑмахран, тӗрлӗ вӑрӑмӑшлӗ тата чӑрмавсемлӗ сывлӑх маршручӗсем тумалла. Вӗсене мӗнле май килнӗ унашкал мар, сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗм тӗнчери организацийӗн сӗнӗвӗсене тӗпе хурса хатӗрлемелле. Ҫыннӑн кунсерен 6 пинрен пуҫласа 10 пин таран утӑм тумалла. Кӗлетке хастарлӑхӗ валли шӑпах ҫавӑн чухлӗ хускану кирлӗ иккен. Анчах сывлӑх ҫинчен сӑмах хускатсан паян ирӗксӗрех кӑшӑллӑ вирус аса килет. Чир-чӗр алхаснӑ йывӑр тапхӑрта ҫемьесемпе ӗҫсӗр тӑрса юлнисене, ҫавӑн пекех вируспа кӗрешекен медицинӑпа социаллӑ ӗҫченсене патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парать. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсемпе тӳрремӗнех ӗҫлекенсем шалу ҫумне хушса паракан тӳлеве 4 уйӑх илме ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Палӑртнӑ хушу ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ вӑйра пулнине кура ӑна тепӗр 2 уйӑха тӑсма палӑртнӑ. Социаллӑ организаци тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те ҫак тапхӑрта пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем халӑха кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерсе, сӑнаса, пӑхса тӑрса пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсене те авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен хушма тӳлев пама йышӑннӑ. Коронавирус саманинче халӑха пулӑшу кӳрекен ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗ тӑрӑшнипе васкавлӑ пулӑшу больници ҫӗнӗ медицина оборудованийӗпе пуянланчӗ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗн пайташӗсем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем, усламҫӑсем, халӑх пӗрлӗхӗсен хастарӗсем. Фонд тӑрӑшнипе 20 ҫӗнӗ медицина хатӗрӗ туянма май килнӗ. Пулӑшу калӑпӑшӗ 8 миллион тенке яхӑн. Чирлӗ ӳпкене сывлама пулӑшакан 10 хатӗре Шупашкар хулин васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ ӗнтӗ. Вӗсем пациентсене чире ҫӗнтерме пулӑшӗҫ, тухтӑрсен ӗҫне вара ҫӑмӑллатӗҫ. Асӑннӑ сыватмӑш тӗп тухтӑрӗ Эльдар Абызов палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи йывӑр лару-тӑрура ҫак пулӑшу питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. пӗлтерӗшлӗ. Чир-чӗр тапхӑрӗ иртнӗ хыҫҫӑн та ҫӗнӗ хатӗрсем сыхлӑха упрама пулӑшӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче паянхи кун ҫакӑн йышши хатӗрсем пурӗ 17. Вӗсене пурне те хута янӑ. Паллах, Пӗрле фонд ӗҫӗ кунпа кӑна вӗҫленмест. Пуҫаруллӑ ҫынсем малашне те ыркӑмӑллӑх юхӑмне хастар хутшӑнас тӗллевлӗ. Чир-чӗре пула ӗҫ ҫухатни, предприятисен тупӑш чакнипе ӗҫ укҫине тӳлейменни тата ытти кӑлтӑксем те. Регионта йывӑр лару-тӑруран тухма экономикӑна малтанхи шая кӑлармалли ҫул-йӗре палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӑха хушма пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Эрнекун ҫак ыйтусемпе Олег Николаев черетлӗ лару йӗркелерӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ӗҫ ҫухатакансен йышӗ чылай. Ҫавӑн пекех ҫак чире пула ӗҫлекенсен прависене пӑснӑ тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав шутра ӗҫ укҫине тӳлемен тӗслӗхсем. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова палӑртнӑ тӑрӑх, пуш уйӑхӗнчен пуҫласа ҫеҫ 33 пине яхӑн ӗҫ ҫухатнипе ҫыхӑннӑ заявлени ҫитнӗ. 166 ҫыннӑнне кану тапхӑрӗнче ӗҫ укҫине упраса хӑварман. Патшалӑх ӗҫ ҫухатнисене хушма пулӑшупа тивӗҫтерет. Апла пулин те халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вакансисем те пур. Медицина тытӑмӗнче юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ӳснӗ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси. Ҫавӑн пекех ҫак тытӑмра сиксе тухакан ҫитменлӗхсене татса парасси. Паян саккунпа килӗшӳллӗн пӗр организациех аукционсене, строительство тӗрӗслевне, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене те хутшӑнма пултарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ вара пурнӑҫлакан ӗҫсен пахалӑхне чакарма пултарать. Олег Алексеевич строительство ӗҫне тӗрӗслеме пӗрлехи заказчик службине явӑҫтармалли майсене пӑхса тухма сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех тӗп юсав фончӗн тӗплӗ юсавшӑн пухӑнакан укҫа-тенке вӑхӑтлӑха Раҫҫей коммерци банкӗсенчен пӗрне вырнаҫтарма май пулмалла. Ҫакӑ хушма тупӑш ӗҫлесе илме май парӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Курӑк ҫулмалла, типӗтмелле, выльӑх-чӗрлӗх валли ытти апат хатӗрлемелле. Хӗлле пӗр чӑрмавсӑр пурӑнас тесен, паллах, паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн ырӑ хыпарсенчен пӗри – ӗне усракансене укҫа пама пуҫлани. Чӑваш Енре 22 пин килти хушма хуҫалӑх патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарӗ. Ҫакӑ сӑвакан ӗне тытакансене пырса тивет. Ку тӗрев укҫине чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе пама йышӑннӑ. Уйрӑм хуҫалӑхсенче паян 56 пин ытла ӗне шутланать. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ пулсан, иккӗмӗш кашни пуҫне 3300 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ илме май пур. Ҫапла субсиди хакӗ мӗн чухлӗ ӗне тытнинчен килет. Ку тӗллевпе хыснара 185 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен заявлени илме пуҫланӑ. Банксемпе килӗшӳ туса ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа кӗмӗле куҫарма пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Хальлӗхе сӑвакан ӗне тытакан 1500 майлӑ хуҫалӑх тӗрев укҫиллӗ пулнӑ. Ик эрнере пулӑшу нухратне парса пӗтермелле тесе йышӑнчӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пысӑк ларӑвӗнче. Ҫутҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхне ҫӗре тирпейлӗн те туллин усӑ курмалла. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те Вӑрнар районӗнче. Кунта кӑҫал ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 919 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Тимӗр утсем кунӗпех уйра тӑрмашаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗме кӑклаҫҫӗ, курӑк ҫулаҫҫӗ, уя тасатаҫҫӗ. Ку ҫӗрсене 15 ҫул ытла сухаламан иккен. Иртнӗ ҫулах 130 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварма тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр услови тӑвас пулмарӗ, 50 гектар туса ку ҫак уйӗнчен тепӗр юлчӗ 80 гектар. Вӑл ӳссе кайнӑ веҫех. Халь сенаж пӗтнӗ, утӑ пӗтнӗ, техникӑсем более свободно, ҫавна шутласа ҫак уйсе кӑҫал вот 80 гектар веҫ тасатса тирпейлесе хураҫҫӗ. Ҫакна кӗрхи акмалла тӑватпӑр. Ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Тасатнӑ хыҫҫӑн ҫӗре тӗпрен вӗтетеҫҫӗ, имҫамлаҫҫӗ, акаҫҫӗ. Пӗлтӗр Вӑрнар районӗнче 1000 ытла гектар ҫӗре ҫӗнӗрен усӑ курма пуҫланӑ. Тата пурӗ 1800 гектар ӗҫе кӗртмелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 520 пин гектар ҫинче фитосанитари тӗрӗслевӗ ирттернӗ. Ҫанталӑк выляса тӑнӑран ял хуҫалӑх культурисене вӑхӑтра имҫамлама май килменрен тӗрлӗ чир-чӗр аталанма пуҫланӑ иккен. Тӗш-тырӑ культурисене уй пӑрҫисем тапӑннине ҫирӗплетнӗ специалистсем. Лару-тӑрупа паллашма эпир те ҫула тухрӑмӑр. Трипсем, е тепӗр майлӑ каласан, тыр-пул сӗткенне ӗмсе пурӑнакан сӑтӑрҫӑсем пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчеҫҫӗ. Ҫапла тӗш-тырӑ тухӑҫне 20-30% яхӑн чакарма пултараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра вӗсен йышӗ тата та хӑвӑрт ӗрчет. Кӑҫалхи ҫул ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн чир-чӗрсем те, сӑтӑрҫӑсем те маларах аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан маларах аталаннипе нумайрах курӑнать. Ну, чирсемпе илсессӗн пӗтӗмӗшле чирсем ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн сӗре пысӑк вӑйлӑ сарӑлса пыраҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем кашни эрнерех таврари хуҫалӑхсене тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Тыр-пула аялтан пуҫласа ҫӳле ҫитиех тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал септориоз, ринхоспориоз, гельминтоспориоз, ҫулҫӑн тутӑх чирӗ тата ытти амак сарӑлнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ыраш уйӗнче акӑ ӳсен-тӑран пыйтине асӑрхарӗҫ. Тыр пучахӗ ҫинче тлясем пурри палӑрчӗ. 3 штук пӗр пучах ҫине. Сиенӗ мӗнре? Ҫак тлясем пучахӑнне, пучах хупписене сокне ӗмсе илеҫҫӗ, тырӑ пӗрчисене йӗркеллӗ аталанма май памаҫҫӗ. Вӑрлӑха акнӑ чухнех им-ҫамлани пӗлтерӗшлӗ. Кунашкал уй пӗрчин йышӗ пӗчӗкрех пулать. Пӗр тӑваткал метрта 30-40 сиенлӗ нӑрӑ пулсан хӳтӗлев ӗҫӗсене темиҫе хутчен те ирттерме тивет. Вӑрнар районне илес пулсан, пӗлтӗр 2019 ҫулта 5 000 ытла гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑварчӗҫ. Вӗсене илес пулсан ҫуркунне пурне те апатлантарнӑ, ҫум курӑксенчен кӗрешнӗ, чир-чӗрсенчен тата хурт-кӑпшанкӑсенчен нумайӑш хуҫалӑх сапса хӑварчӗ. Биологиллӗ урожай илес пулсан кӑҫал кӗрхи культурӑсем, кӗрхи тӗш-тырӑ культурӑсем 40 центнертен кая мар пулмалла. Урпа уйӗнче вара ӑскӑчпа тем чуль сулсан та сӑтӑрҫӑсене тупма май килмерӗ. Нӑрӑ та кӑпшанкӑ та ҫакланмарӗ унта. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, ӑскӑч ӑшӗнче нимӗн те ҫуккӑ. Мӗншӗн тесессӗн ку хуҫалӑх хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен, ҫум курӑкран им-ҫамласах тӑрать. Ҫуллӑ йӳҫ кӑшман ҫӗре ҫемҫетме май паракан пӗр ҫул ӳсекен симӗс удобрени шутланать. Анчах та ӑна та хурт-кӑпшанкӑ тапӑнма пултарать. Ку уйра эпир тупрӑмӑр ӗнтӗ цветоед, ҫак чечексене амантаканни енчен те ҫак темиҫе кун хушшинчен тепре сирпӗтмесен эпир ҫак урожай питӗ чакма пултарать. Ҫавӑнпа ун йышӗ пур кунта пӗр квадратный метр ҫинче 40-50 тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа кӑна тепӗр хут сирпӗтмелле пулать. Кӗркунне пысӑк тухӑҫ илес тесен сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсемпе чир-чӗре вӑхӑтра тӗп туни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та кӗтмен хӑнасене асӑрхасан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр специалистсемпе ҫыхӑнмалла. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне суйламалли кун. Яваплӑ пукан ҫине ларас текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Паян кун тӗлне тӗп суйлав комиссине 8 кандидат кирлӗ хутсем илсе ҫитернӗ те ӗнтӗ. Пӗрремӗш кандидат республикӑн паянхи ертӳҫи Олег Николаев. Вӑл суйлава пӗр-пӗр партирен мар, хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Ун хыҫҫӑн хӑйне хӑй кандидата тӑратнӑ тата 3 ҫын кирлӗ хутсем илсе ҫитернӗ тӗп суйлав комиссине. Юрий Шакеев, Николай Коклейкин тата Андрей Ильдеменов. Партисем сӗннӗ кандидатсем те хальлӗхе тӑваттӑн. Раҫҫей патриочӗсем Сергей Матвеева асӑнеҫҫӗ, Раҫҫейри социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсем Николай Степанова шанаҫҫӗ, Чӑваш коммунисчӗсем Александр Андреева пуҫлӑха суйласшӑн. ЛДПР парти вара Константин Степанов республикӑна ертсе пыма пултарасса шанать. Суйлав кампанине уҫҫӑн та саккун йӗркипе ирттересси тӗп суйлав комиссийӗнчен те, кандидатсен хӑйсенчен те нумай килет. Ҫавна шута илсе Чӑваш Республикин Общество палати пӗрлехи тӗлпулу йӗркелерӗ. Кандидатсем суйлав кампанийӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнчен пуҫласах тупӑшӑва тӗрӗс ирттерессишӗн пулнине палӑртрӗҫ. Суйлавҫӑсемпе тӗл пулма та, кашнин харпӑр хӑй тӗллевӗсене палӑртма та, шухӑш-кӑмӑлне ҫынсем патне ҫитерме те майсем пӗрешкел пулмалла. Аса илтерем, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев суйлав тапхӑрӗ тапраничченех кун пирки хӑй шухӑшне пӗлтернӗччӗ. Шел пулин те, ытти ҫулсенче хӑш-пӗр кандидатсене ятарласа ура хуни те пулкаланӑ. Халӗ вара патшалӑх шайӗнчи ертӳлӗх те, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх та пур кандидата та пӗртан майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпе кашни районпа хулара кандидатсене халӑхпа тӗл пулма ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн калаҫмалли йӗркене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Олег Николаев сӗнӗвӗпе сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ пуҫлӑх пулас текен ытти кандидатсем. Ҫитес суйлав чӑннипех те таса та уҫҫӑн иртессе шаннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсемшӗн ҫапла вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Тӗллевсемпе, малашнехи ӗҫ йӗркипе паллаштарни, республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртни. Паллах, ҫак ӗҫе кандидат пӗччен кӑна пурнӑҫлаймӗ. Пӗр шухӑшлӑ тӗллевсем патне пӗрле утма хатӗр ҫынсем, тӑван енӗмӗр пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакансем юнашар пулни кашни кандидата вӑй-хал парӗ, ҫирӗп утма шанӑҫ парнелӗ. Олег Николаев кандидатурине ырлакансем халӑх штабӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗлпулура Маргарита Мельникова пулчӗ. Республика аталанӑвӗ чылай чухне ертӳҫӗрен килет. Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫлани вӑхӑт нумаях иртмерӗ пулин те унӑн ӗҫне ырлакансем, унпа пӗр шухӑшлӑ, малалла та пӗрле утма кӑмӑл тӑвакансем чылайӑн. Шӑпах вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса кандидата ырлассипе халӑх штабӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш кунсенчех ӗҫлеме пуҫласассӑнах пире ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене хӑй пуҫтарчӗ. Ун чухне ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамонов палан ҫак ҫуракине хатӗрленӗ чухне ҫӗр ҫинче кам ӗҫлет, ҫавсене фермерсем, предприяти ертӳҫисене. Ҫавӑн чухне мана питӗ ҫавӑн пек килӗшрӗ. Вӑл ял ачи, ялта ҫуралса ӳснӗ. Яла пулӑшма тупа турӗ вот ҫавӑн чухнех. Ҫавӑн пек каларӗ, вот кам ҫӗнӗ техника илет, кӑҫалтан вара ҫавсене ҫӗнӗ техникӑна 40%-не бюджетран паратпӑр тесе. Вот чӑнах та хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Умра чылай ӗҫ. Пурнӑҫа кӗртнӗ ӗҫсем те сахал мар. Олег Николаев тӑрӑшнипе республикӑра экономикӑн аслӑ канашӗ ӗҫлесе кайрӗ. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Олег Алексеевич йывӑр тапхӑрта пуҫӑнчӗ. Чир-чӗр алхасни экономика аталанӑвне, халӑхӑн пурнӑҫ шайне, медицина тытӑмне те витӗм кӳчӗ. Ҫапах та Олег Николаев ҫирӗп тӗллевсем лартнипе, лару-тӑрӑва лайӑх пӗлсе тӑнипе палӑрчӗ. Нумаях пулмасть йышӑнчӗҫ саккун вӑрҫӑ ачисем ҫинчен. Вӑл, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫав ваттисемшӗн. Вот ҫавне каламалла. Тата ӗнтӗ каламалла ҫавна. Олег Алексеевич вӑл Чӑваш Республикинче ҫуралнӑ. Хула пурнӑҫне те, ял пурнӑҫне те лайӑх пӗлет. Чӑвашла калаҫать. Он хӑйӗн тӗллевсем лартнӑ малашне аталантарас пирки. Ҫавӑнпа, ман шутпа, вӑл пултаруллӑ ҫын. Халӑх штабӗнче пӗрремӗш кунах халӑх йышлӑ пулчӗ. Вӗсем пурте Олег Николаев палӑртнӑ аталану ҫул-йӗрне тытса пынине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак кӗске вӑхӑтрах хӑйне вӑл питӗ маттур, питӗ нумай пӗлесшӗн, нумай пӗлекен ҫын пек кӑтартрӗ. Унӑн Мускавра та, ытти регионсенче питӗ тачӑ ҫыхӑну ҫыхӑнтарса тӑракан ҫынсем пур. Вӑл та паянхи куна ҫав тери кирлӗ меслет, мӗншӗн тесессӗн паян пӗр ҫын кӑна политика тумасть, пӗр ҫын кӑна ҫӗршыва ҫӗклемест, пурте пӗрле тусан кӑна ӗҫ пулать. Суйлавчченех кунта волонтерсем ӗҫлӗҫ, кашни килекене йышӑнӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем саккӑрӑн. Вӗсем те хӑйсен тӗллевӗсемпе паллаштарма, ӗҫ йӗркине палӑртма штабсем йӗркелӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программин проекчӗ ҫитес 5 ҫул валли хатӗр ӗнтӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Куславкка хулинче пӗлтерчӗ. Программа шайӗнче район мӗнлерех аталанма пултарнине манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков та паллашрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Аслӑ Куснартан пуҫланчӗ. Ҫулталӑк каялла кунта ҫӗнӗ шкул тума пуҫланӑ. Ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫак шкул территоринче пулать школа пулать тата ача-пӑча сачӗ пӗрле пулать. Унсӑр пуҫне юнашар пулаҫҫӗ ачасем валли, кӗҫӗн классем валли, аслӑ классем валли канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ, спорт площадкисем пулаҫҫӗ тата пирӗн ҫак шкула айккинче пулать пысӑк стадион, футбольное поле тата 4 ҫын чупмалли дорожкӑсем пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне та пирӗн планда военизированная полоса. Ҫӗнӗ шкулта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 45 ача пӗлӳ илме пултарӗ. Ача сачӗ 40 шӑпӑрлана йышӑнӗ. Нумайӑш калаҫҫӗ. Ялта мӗн тума эп ялта юлап шкул, клуб пулма, садик пулмасан теҫҫӗ. Ку шкул ӗнтӗ пӗлтерӗшлӗ тесе калаҫнӑ. Кунта нумайӑш калаҫҫӗ, кунта шкул ачасем ҫитмест теҫҫӗ. Но кунта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен, юнашар ялсенчен кунта килме пуҫлаҫ. Шкул нихҫан та пушӑ пулмасть. Ачасем кирек мӗнле шкулта вӗренсен те, хулара-и е ялта-и, пурне те пӗр пек условисем туса памалла. Ҫӗнӗ шкулсене шӑпах ҫак шухӑша тӗпе хурса ҫӗклеҫҫӗ те. Шкул йӗри-тавра тӗрлӗ енлӗ спорт объекчӗсем пулӗҫ. Кунта вӗренекенсем кӑна мар, ялта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Аслӑ Куснарсем ҫӗнӗ шкул ҫӗкленнипе савӑнӑҫлӑ пулсан, Куславккари иккӗмӗш шкулта вӗрентекенсене спортзал пӑшӑрхантарать. Шкула 2006 ҫулта ҫӗкленӗ. 5 ҫултан спортзал тӑрри юхма пуҫланӑ. Ӑна тӳрех юсайманнипе штукатурка хӑпӑнма пуҫланӑ. Кашни вӗренӳ ҫулӗнче стенана сӑрлаҫҫӗ, анчах кӑлӑхах. Спортзалта юсамаллисем ку кӑна мар, татах та пур. Ремонт тумалла, юсамалла урайне. Чи малтанах мӗншӗн тесен урай хушшипе кашни ҫул сӑрласан та все равно хӑма хушшипе тусан тухать. Ҫавӑнпа пирӗн кашни урок хыҫҫӑн, физкультура урокӗ хыҫҫӑн спортзала ҫума лекет. Тусан тухнин сӑлтавӗ урай айӗнче ҫӳп-ҫап хӑварни-мӗн. Спортзала хӑпартнӑ чухне хытӑ каяшсене урама кӑларман, урай айне пытарнӑ. Урайне те юлашки вак-тӗвек хӑмасенчен сарнӑ. Шкула ҫитес ҫул юсама палӑртнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 1 миллион та 350 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Олег Николаев автофургон пӗрлешӗве те ҫитрӗ. Кунта ҫӗнӗ цехсем хута каймалла. Предприяти ятарлӑ техника кӑларать. Сӑмахран, сирпӗнме пултаракан хӑрушӑ япаласем турттармалли тата упрамалли тимӗр ут. Республика ертӳҫи районта лазерпа тата плазмӑпа касакан оборудовани кӑларакан предприятисен пӗрлӗхне тумаллине каларӗ. Ку района аталанӑвӑн тепӗр шайне тухма пулӑшӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса парӗ. Аталанӑвӑн тепӗр ҫул-йӗрӗ туризма аталантарасси. Ӑна валли кунта пӗтӗм майсем пур. Республикӑра пурнӑҫа кӗрекен Чӑваш Ен Атӑл чӗри проекта Куславкка хулине те кӗртмеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Кунта тӗрлӗ енлӗ мероприятисем ирттермелле. Паллах, пӗтӗмӗшле ҫак хуласенче, пӗчӗк хуласенче вырнаҫнӑ музейсене, тӗрлӗ енлӗ легендӑсене аталантармалла. Унсӑр пуҫне, паллах, причал стенкисем тумалла. Туристсем анса ҫакӑнта уҫӑлса ҫӳреме пултарччӑр. Туристсем килни пӗчӗк услама аталантарма ҫӗнӗ хӑват парӗ. Ҫакӑ район хыснине хушма укҫапа тивӗҫтерӗ. Районта ҫитес 5 ҫулта 100 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӑл шутра ҫулсем юсасси, социаллӑ объектсем ҫӗклесси. Районӑн аталану программине тишкернӗ май Олег Николаев вырӑнти влаҫ хӑйӗн умӗнче пӗчӗк тӗллевсем лартнине палӑртрӗ. 5 ҫултан пурнӑҫ мӗнле пулассине ӑнкарса ҫӗнӗ аталану ҫул-йӗрне паянах палӑртмалла. Ун пек чухне пысӑк кӑтартусем патне ҫитме те аванрах пулӗ, терӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен конкурсӗ пырать. Кунта пӗчӗк хуласемпе истори пӗлтерӗшлӗ ялсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне Сӗнтӗрвӑрри хули хӳтӗлеме хатӗрленет. Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Сӗнтӗрвӑрри конкурсра 3-мӗш хут хутшӑнать. Пӗринче ҫӗнтерме темиҫе балл кӑна ҫитеймен иккен вӗсене. Конкурса тӑратнӑ ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип проектра хулан историне тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 400-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан хулара курмалли чӑнах та чылай. Патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк тата ытти те. Сӗнтӗрвӑрри Атӑл ҫыранӗнче вырнаҫни те пӗлтерӗшлӗ. 2019 ҫулта хулара 39 теплоход чарӑннӑ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснипе курма килекенсем хальлӗхе ҫукрах-ха. Анчах самани лӑпланасса шанаҫҫӗ пурте. Конкурса тӑратнӑ проектпа Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Ленинпа ҫыран урамӗсем илемленмелле. Тӗп планпа килӗшӳллӗн кунта культура тӳремӗ, сцена, астӑвӑм лапамӗ, ҫуллахи вулавӑш, канупа уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулмалла. Туристсене ытларах илӗртме, Сӗнтӗрвӑррине лайӑхрах пӗлме хула паллине суйлама палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 69 миллион тенкӗ тӑкаклама тивӗ. Енчен те конкурсра ҫӗнтерсен 45 миллионне федераци хыснинчен уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Сӗнтӗрвӑрри хулин проекчӗ ҫӗнтерӗве тивӗҫлине палӑртрӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи ҫак конкурсра Чӑваш Енре 2 хула, Канашпа Улатӑр хӑйсен проекчӗсемпе мала тухма пултарнӑ. Вӗсен 12 ҫул тата Улатӑр музей-хула ӗҫӗсем пурнӑҫа кӗме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Утӑ уйӑхӗнчен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли тарифсем ӳсеҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран 3,90 процентпа танлашӗ. Вӑл шутра хытӑ каяшсем турттарнӑшӑн та хаксем ӳсмелле. Ҫак тӗлӗшпе вара республика ертӳлӗхӗ пӗлтӗр питӗ хӑйне евӗрлӗ йышӑну тунӑ иккен. Унпа килӗшӳллӗн кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен хаксене 17% чакарнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара 20,80% ӳсмелле пулнӑ. Паллах, ку виҫесем никама та тивӗҫтерме пултараймаҫҫӗ. Халӗ вара ҫак кӑткӑс лару-тӑруран тухмалли майсене Надежда Яковлева тишкерчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев эрне пуҫламӑшӗнче хытӑ каяшсене илсе тухас ыйтупа ирттернӗ ларура хаксене ун пек ӳстерсе яма памалла маррине палӑртрӗ. Ман шутпа, ҫак япала питӗ кирлӗ мар япала. Пӗрремӗш, паллах, хакӗ хӑпарнӑ. Иккӗмӗш, паянхи кун ҫак коронавирус инфекци чирӗ алхаснӑ вӑхӑтра халь те халӑх йывӑр самантра пурӑнать. Унсӑр пуҫне, калас пулать, эпир хамӑр енчен ҫак юлашки вӑхӑтра. Питӗ нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр ҫак ӗнтӗ твердый коммунальный отходсене уйрӑм пуҫтарса малалла вӗсене ӗҫлесе вӗсенчен тӗрлӗ енлӗ продукци тӑвас тесе. Ҫак ӗҫ, паллах, халӑха валли тарифа чакармалла. Пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви те хӑй енчен питӗ нумай пулӑшса пырать ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, паянхи кун ҫак тарифсене ҫак унчченхи шайрах хӑварса халӑха йывӑрлӑхран хӑтармалла. Вӑл тарифсем йӗркелекен патшалӑх службине, строительство тата ҫут ҫанталӑк министерствисене 2-3 кун хушшинче хаксене тытса тӑмалли майсене тишкерме хушрӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫре чи малтанах ӑна тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Паян республикӑра ҫулталӑкне 3 миллион кубла метр ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнать. 3 процентне ҫеҫ хамӑр республикӑра тирпейлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вырӑнтан хускатма экотехнопарк тума палӑртнӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫӗ. Ҫапла майпа 2025-мӗш ҫул тӗлне каяшӑн 60 процентне сортламалла, 36 процентне тирпейлемелле. Экотехнопаркра ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакан 7 резидент пур та ӗнтӗ. Кӑҫал ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн малтан палӑртнӑ пек хак 20% таран ӳсмӗ. Халӗ тарифсене палӑртакан служба ӑна чакармалли майсене шырать. Ҫӳп-ҫапа илсе тухакан «Экоцентр» пӗрлешӳ ертӳҫи паянхи ларӑва килмен. Ҫавӑнпа та хисепсене хальлӗхе ҫирӗплетсе калаймарӗҫ ларура. Ытти тарифсем вӑтамран 3-4% ӳсеҫҫӗ. Ҫемье тупӑшӗн 22 процентне коммуналлӑ тӳлев валли тӑкаклакансем малашне те субсиди илсе тӑрӗҫ. Сӑмах май, ку енӗпе те ҫӗнӗлӗх. Ҫемьере ӗҫсӗррисен центрӗнче шутра тӑракан ҫын пулсан субсиди шутланӑ чухне ун тупӑшне пач шута илмӗҫ. Унсӑр пуҫне ялта пурӑнакан специалистсем, вӗрентекенсем, тухтӑрсем, ветеринарсемпе социаллӑ ӗҫченсем малашне те пулӑшу илсе тӑрӗҫ. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев Ҫӗнтерӳ кунӗнчех йышӑну тунӑччӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫамалта ҫуралнӑ Фекла Раковӑна 16 ҫултах окоп чавма илсе кайнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем тунине халӑхра окопсем ҫине кайни тесе каланӑ. 380 километр тӑршшӗ чикке 200 пин ҫын чавнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Окоп чаврӑмӑр хӗлӗпе, сивӗ, ҫӑпатапа. Ҫӑпата ӑшӗнче юр тулатчӗҫ те пӑрланса ларатчӗ-ха вӑл. Каҫчен чӑтнӑ, ҫӳренӗ. Ирхи тӗттӗмре чавма пуҫланӑ та ҫӗрлечченех ӗҫленӗ. Кӗреҫепе лум алӑран татӑлманнине калать Фекла Ивановна. Миҫе пӑт ҫӗр чавса кӑларман-ши? Ҫамрӑк чухне кун пирки шутлатӑн-и? Чикӗсене чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн Фекла Ивановнӑна вӑрман касма янӑ. Тылра пулсан та вӑрҫӑ нушине тӳссе ирттернӗ ҫынсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче татах та пур. Елена Яковлева амӑшӗ каласа кӑтартни халӗ те куҫ умӗнче тет. Анне ӳссе ҫитсен 31 ҫулта ҫак Кӗчкей ялне окоп чакалама килнӗ. Вара анне ҫурӑмне ҫанта питӗ шӑнса чирленипе 40 ҫӑпан тухнӑ ҫурӑма. Ниҫта ҫавӑнкалама та ҫук пулнӑ аннен. Кӗписене мӗн тума та веҫ ӗненмеҫҫӗ тет, итто уҫҫа кӑтартрӑм тет, хӑвалаҫҫӗ тет ӗҫлеме ҫурӑмна окоп чакалама. Чикӗрен инҫех те мар вӑрманта хӳтӗленме тата ятарлӑ вырӑнсем, дотсем хатӗрленӗ. Кунта ҫынсем пурӑнни халӗ те палӑрать. Тарӑн лапам варринче апат пӗҫерме усӑ курнӑ чулсем выртаҫҫӗ. Кун пек дотсем ҫак тӑрӑхра 5 иккен. Чи лайӑххи ҫак, лайӑхрах сыхланса юлни. Ыттисем, шел пулин те, ҫӗрсем тулнӑ, ишӗлсе аннӑ. Вот эп хамӑн инициативӑпа ҫакна пӑхса тӑратӑп, тасатса тӑратӑп. Кунта халӑха явӑҫтаратӑп тасатма. Кунта чӑтлӑх пулнӑ пӗлтӗр, анчах туратсене иртрӗмӗр, ҫулҫӑсене пуҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек вырӑнсене упраса хӑвармаллине палӑртать Виталий Иванович. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа 2010 ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Ҫак палӑк патне паянхи куна илес пулсассӑн ӗнтӗ питӗ нумаях ҫын килсе ҫӳремест. Кунта ытларах ҫак тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсем килеҫҫӗ. Тата Октябрьски шкулӗнче вӗренекенсем ҫак палӑк ҫинчен манмаҫҫӗ. Вӗсем кунта килеҫҫӗ, ӑна типтерлеҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнтерӳ кунне вӗсем кунта чӗрӗ чечексем илсе килсе хураҫҫӗ. Асӑну вырӑнӗ ҫултан аяккарах вырнаҫнипе ун пирки нумайӑшӗ пӗлмесен те пултарать. Ҫакна шута илсе Сӗнтӗрвӑррисем ҫул хӗрринче тата тепӗр палӑк ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑкра вӑл уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Тата тепӗр асӑну саманчӗ пирки те каласа хӑварассӑм килет. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем таран ҫӗкленӗ ентешӗмӗр Андриян Николаев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа эрнекун 16 ҫул ҫитрӗ. Асӑну кунӗнче Шуршӑл салинче митинг пулчӗ. Унта пухӑннисем космонавтӑн пархатарлӑ ӗҫне аса илчӗҫ, унӑн палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче «Восток» 3 караппа тӳпене ҫӗкленнӗ Андриян Николаевӑн паттӑрлӑхӗ паянхи кун та иксӗлми. Уҫлӑхалла выртнӑ ҫулӗ такӑр пулман унӑн, анчах парӑнма хӑнӑхман чӑваш кӑйкӑрӗ малалла талпӑннӑ. Нумай япалана вӑл космосра пӗрремӗш хут тӑваканӗ пулнӑ. Чи вӑраха тӑсӑлнӑ вӗҫев, креслӑран ҫӗкленсе карап ӑшӗнче хӑй тӗллӗн ҫӳрени, космосра пӗрремӗш хут йышпа пулни. Андриян Григорьевич Николаев аса илнӗ чухне кашни чӑваш ҫыннӑн чи ырӑ сӑмахсем кӑна калама пултарать. Мӗншӗн тесессӗн Андриян Григорьевич Николаев пирӗн чӑваш ҫӗрне те, чӑваш ҫыннисене те, чӑвашӑн ӗмӗтне ҫитерсе пымалли ӗҫсем туса та пире питӗ ырӑ ӗҫсем туса хӑварчӗ. Ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе космонавтӑн кун-ҫулне йӗрлесе унӑн ырӑ ӗҫне аса илме кӑҫал нумай ҫын пухӑнаймарӗ. Ҫапах та Андриян Григорьевич ӗҫтешӗсемпе инҫетри тӑванӗсем пулса иртнине онлайн мелпе курма пултарчӗҫ. Космонавта халалласа йӗркеленӗ велочупӑва та кӑҫал анлӑн ирттерме май пулмарӗ. 5 ҫул хушши эпир вара хуть те мӗнле ҫанталӑк пултӑр, вара эпир ҫакӑнта килетпӗр. Пысӑк ушкӑнпа килсе яланах, ҫумӑр айӗнче те килсе, ну, хуть те мӗнле ҫанталӑк пултӑр, эпир хамӑрӑн Андриана манмастпӑр нихҫан та. Асӑну кунне пуҫтарӑннӑ сумлӑ хӑнасемпе Шуршӑл ҫыннисем ентешӗн вилтӑприйӗ ҫине чечек ҫыххисем хучӗҫ. Унӑн кашни утӑмне, пархатарлӑ ӗҫӗсене йӗркипе аса илчӗҫ. Ҫулсем иртӗҫ, ӗмӗрсем хыҫа юлӗҫ. Анчах космоса пуҫласа ҫул хывакансене этемлӗх нихӑҫан та манмасть. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин, Олег Цыпленков. 11-мӗш класран вӗренсе тухакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма пуҫларӗҫ. Географи, литература, информатика, эрнекун ҫак предметсемпе пӗтӗмпе пӗр пин ытла ача пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Пӗр-пӗринчен сахалтан та метр ҫурӑ аякра тӑмалла. Шкула пӗрерӗн кӗртсе пыраҫҫӗ. Тӳрех кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Алсене дезинфекциленӗ хыҫҫӑн металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ. Паспорта алран тыттармаҫҫӗ, аякрах тӑрса уҫса кӑтартаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытасси ачасемшӗн хумхануллӑ вӑхӑт. Кӑшӑл вируса пула кӑҫалхи патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан уйрӑлса тӑрать. Ытти ҫулсенче паспортпа ручка илмелле пулнӑ пулсан, кӑҫал вара маскӑсем ҫинчен те манмалла мар. Паянхи лару-тӑрура хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта. Экзамен тытакансене пӳлӗме пӗчӗкшер ушкӑнпа кӗртеҫҫӗ. Аудиторире вара маскӑпа е унсӑрах ларассине ача хӑй палӑртать. Парттӑсем пӗр-пӗринчен аякра вырнаҫнӑ. Ытти ҫулсенче аудиторисенче 15-шер ача пулнӑ пулсан, кӑҫал вара сывлӑха упрас тесе 9 ача кӑна пулать. Аудиторисен тӗрӗсленӗ, хатӗр, техника хатӗр, кашни аудиторинче 2 видеосӑнав. Классенче мӗн пулса иртнине, мӗн пирки калаҫнине ҫакнашкал пӳлӗмсенче тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенче тата Патӑрьелпе Шупашкар районӗсенче экзамен тытмалли 11 пункт йӗркеленӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал патшалӑхӗн пӗрлехи экзаменне тытмалли 37 вырӑнта 532 аудитори хатӗрлеҫҫӗ. Аслӑ шкулсене вӗренме кӗрес текенсен пӗлӗвне тӗрӗслемелли тапхӑр утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗҫленет. Палӑртнӑ кун хутшӑнайманнисем тепӗр хутчен ҫурла уйӑхӗнче патшалӑхӗн пӗрлехи экзаменне тытма пултараҫҫӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче шкулсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннине маларах республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та тӗрӗсленӗччӗ. Сӑмах май, кӑшӑллӑ вируса пула кӑҫал экзамена пурте тытмасан та пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулсене вӗренме каяс текенсен ҫеҫ ҫак тӗрӗслев витӗр тухмалла. Пурӗ 6 000 яхӑн ача экзамен тытма кӑмӑл тунӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Павел Редьков. 2017-мӗш ҫулта ҫӗнетме пуҫланӑ филармони ҫуртне юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермеллех. Малтанхинчен самай меллӗрех те хӑтлӑрах пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама май паракан амфитеатр евӗрлӗ сцена пулать, ҫӗнӗ лифтсем, хальхи йышши хатӗрсемпе пуянланнӑ сцена вара артистсене ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Куракансене чун киленӗҫӗ парнелӗ. Таҫтанах курӑнса ларакан кӳлемӗш ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ филармони ҫурчӗ тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисен юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри пуласси куҫкӗрет. Ҫуртӑн тулаш стенисене керамогранит ҫыпӑҫтарнӑ, вентиляци оборудованийӗсене вырнаҫтарнӑ, йӗри-таври тротуара та сарса пӗтернӗ. Концерт курма килекенсен текех машинӑсемпе автобуссене ӑҫта лартас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта тимӗр урхамахсем валли ятарлӑ лапам хатӗрленӗ. Халь вот туса пӗтертӗмӗр 100 машин лартмаллӑх стоянка тетпӗр машинсене валли чарӑнмалли. Автобуспа та килсе концертсене курма пулать. Кунта та ҫурт илемленсех пырать. Николай Казаков палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме нимӗнле ура хуракан сӑлтавсем те пулмалла мар. Укҫа-тенкӗ те, ӗҫлекенсем те ҫителӗклӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Кашни ача хӑйне евӗр пултаруллӑ. Пӗри филармони артисчӗ пек чаплӑ юрлама, ташлама ӗмӗтленет пулсан, тепри вара ытти енӗпе палӑрса тӑрать. Турӑ панине тупса малалла аталантарма пулӑшмалла кӑна вӗсене. Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмӑн Чӑваш Енри управленийӗ те ҫакна шута илсе ӗҫлет. Вӑл йӗркеленӗ пултаруллӑ ачалӑх фестивальте Куславкка хулинчи Адель тата Радель Фаизовсем ҫӗнтернӗ. Кӑҫал вӗсем Пӗрремӗш каналӑн «Пуринчен аван лучше всех» телепрограммине хутшӑнма та тивӗҫнӗ. По-моему, у меня в глазах двоится. Ну, сначала скажите, кто из вас Адель, кто Радель? Я Радель, а я Адель. Значит, ты Адель, ты Радель. У меня старо-французская, ново-немецкая. А у меня старо-немецкая, ново-французская. Это какой-то отрепетированный троллинг, да? Нет, нет, нет. Нет? Адельбе Радель Фаизовсем йӗкӗрешсем. 11 ҫулта кӑна пулин те ӑс-тӑнӗпе хӑш-пӗр аслӑ ҫынран та ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, «Тараватлӑ юлташ» проектра вӗсем килти пурӑнакан краб пирки каласа кӑтартнӑ. Куславкка ачисем тӑван тавралӑхри чӗрчунсемпе ӳсентӑрансене, рак йышши тинӗс чӗрчунӗсене тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Килте йӗкӗрешсем ҫурхах ҫунатлӑ кӑткӑсем ӗрчетеҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫӗ мӗнлерех аталаннине сӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ кӗнекери ӳсентӑрансемпе чӗрчунсен шутне ӳстереҫҫӗ. Славян халӑхӗн мифӗсенчи сӑнарсене тишкереҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Адельпе Радель ӑслӑлӑхпа кӑна мар, спортпа та питӗ туслӑ. Вӗсем кире пуканӗ йӑтассипе хастар. Ку енӗпе спорт маҫтӑрне ҫитес тӗллевлӗ. Ӳссе ҫитсен кам пулассине пӗртӑвансем хальлӗхе тӗплӗн шутламан-ха. Ҫар тухтӑрӗ те, биолог та пулас килет. Вӑтам шкул пӗтерсен ҫар училищине вӗренме кӗресшӗн. Ҫак ҫула суйласа илнинче амӑшӗн тӳпи, паллах, пысӑк. Роза Рашидовна Куславккари 5-мӗш колонире вӑй хурать. Йӗкӗрешсем амӑшне пӑхса тӑван тавралӑха юратма, ҫынна хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Эсир вара пирӗн кӑларӑмсене пӑхса ҫӗнӗ хыпарсем пӗлме, тӗлӗнтермӗш ҫынсемпе паллашма пултаратӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.